Ауыл полицейлері не тындырып жатыр? Ішкі істер министрі Марат Ахметжанов ескертусіз Аршалы аудандық полиция бөліміне барды. Атқарып жатқан жұмыстарын көріп, бірқатар тапсырма жүктеген. Ауыл қатардағы тәртіп сақшылары күтпеген жағдай болғанын, яғни еліміздің бас полицейі аяқ асты келеді деп ойламағандарын айтады. Сегодня районное отделение полиции Аршалинского района посетил министр внутренних дел. Министр бізге тосыннан келді. Бөлімшенің жұмысымен танысып, бірқатар тапсырмалар жүктеді. Қатардағы тәртіп сақшыларының еңбек шартымен танысып, цифрландыруды енгізуді тапсырды.